No te pases, gente. No se pasen. No se pasen, gente. Miren. Yo tenía este. Luego. Yo me instalé este juego, Y pues como podemos observar acá. Estos tres también me instalé. Pero lo que pasó es que lo logré, gente. Logré obtener el Chicken Gun Private Server. Ya lo puedo jugar. Así que no sé de dónde se va a estar viniendo partidas acá. Jugando con gente acá en el Chicken Gun Private Server. Una actualización y todo. Simplemente vean lo que estás esperando. No reaction. Ven, miren esto. Y con actualización y todo eso. Y hoy lo vamos a ver. En armas. Lo logré instalar y todo esto quedó como igualito. Armas no. Me quedó igualito como lo tenía antes. Carros no. Sombreros. No. Pies no. Enojos no. Pico no. Monstruos. ¡Hala! Titan TV. Cameraman. Digo, Titan cámara. Cameraman. Big speaker. Y acá. Nada. Ok, eso es raro. No pregunté a funcionar el problema que tenía. ¿Funcionará? ¡Sí funciona, gente! ¡Sí funciona! ¡Ya funciona correctamente! Antes no funcionaba este mapa bien. Porque cuando yo me intentaba me aparecieron en otro mapa. Ahora sí, con esta actualización que se agregó. ¡Qué chido! ¡Qué chido! Ahora sí podemos observar todo bien esto. Aquí en objetos. No. Cuando checamos que no, pues el otro pues está. Todos son gratis. Todos los checamos. No. Y no. Bueno, me voy agarrando mi arma chetada. Ay, vaya mal. Y ya, pero pues todo. Vaya. ¿Ya se puede hacer esto? No. Todavía no. A ver, está chido que ya podemos. A ver, acá te puse de acá. Solo que pues. Versión mini. Pero es la misma. Ay, esta cosa puede estar más potente. Un mapa nuevo. Oh, sí, ¿qué es esto? A ver. ¿Ya? Tan pequeño. Y vamos a explorarlo así primero. Estos gráficos, mira. A la torre que traen buenos gráficos. Se agregó más gráfico a esto. Está chido. Está chido, pero ya cae. Pero pues subimos. Y desaparecen. ¿Y miren esto? ¿Qué es eso? ¡Ay, la sombra de las armas! Estoy bien franco. Uy, qué chido. Oh my god, Opacox Scar. El doble A que es así. Pero con las. ¿Con qué arma yo tenía? Con esto. Hay una arma con otra con semblante de 2 píxeles. ¿Cuál era? ¿Era esta? No, esta no era. ¿Cuál era? Entonces, ¿cuál era?
El bazooka no tiene la bazooka. Pues mejor hasta aquí, gente. O sea, es impresionante que sí ya se haya logrado esto. Y con gráfico, pero pues bueno. Chao, gente.